Saib peb pab tuaj mus yos faj txhob, kav tij cov ntug nag tag, cog tsuag poob dej li no xwb. Hnub no peb mus yos faj txhob no tab sis mas nag los loj kawg, peb ntub nag tas. Hnub no muab tsis tau faj txhob li, faj txhob yos peb. Muab tau ib tug nyuag pob caus dai tiag. Tus no tsis paub xyov faj txhob tsis tab lam muab xwb. Tuaj yos yos ib hnub no tau ib tsob thooj no xwb. Los nag loj tsis loj ces ntshe kaw mus tsev pw xwb os. Ntub tas li, pom tsis pom cov no. Tsam no mas ntuj los nag tiag tiag lawm. Lub neej txom nyem niaj hnub mus yos hav tauj tsuag li no, mus nrhiav lag nrhiav luam no ces yeej tiv nag li no xwb na. Yus tsis nrhiav los tsis tau nyiaj siv thiab ces yuav tsum tau nrhiav tiv nag no thiaj tau nyiaj na. Nyuaj tas tas li, kev nrhiav noj nrhiav haus.